Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Halklararası teatroların hem teatrocuların yortusunu biz büün nişannêêrız. Bän kısmetli bulêrım kendimi hem dä bizim bütün halkımızı. Var bizdä teatr, var bizdä talantlı insannar, üüsek orada götürerlär kendi zanaatlarını. Bizi dä yaklaştırêrlar üüsek kulturaya. Studiyamıza teklif ettim musaafirimizi Çadır kasabasından, Dionis Tanasoglu adına Milli teatrosunun aktrisası bizdä büün, Lidiya Ormancı. Sabaanız hayırlı olsun, Lidiya. Hayırlı olsun. Kutlêêrım sizi gözäl bu yortuylan. Çok saa olun. Hem dä kutlêêrım hepsi insannarı, hepsi uzmannarı, kim zanaatlanêr teatroda, kim sţena arkasında çalışêr, grimörlar, ses rejissörlar, onnarsız olmêêr, kostüm kim sizä diker, aktörları, rejissörları, sţenaristleri, hepsini, hepsini, kim yapêr bu gözäl işi. Saa olun. Kutlêêrım sizi. Saa olun. Nasıl duygularınız, nasılsınız, nasıl keyfiniz? İi, çok mutlu oldum buraya geldiimdä, çünkü seftä geliyorum. Teatroya nasıl bän geldim, bundan çekedeyim. İsteerim tanıttırasınız kendinizi. Nasıl ölä geldi bir fikir sizä, çok-çok yıl geeri geldiniz teatroya? Fikir nasıl geldi? Benim bobamın yanında İlya Afanasyeviçä geldiindä, yani ne zaman teatro açıldı, 1997-ci yılda, komşumuz oldu İlya Afanasyeviç Hacı. O beni gördü, biz yani tanıştık onunnan, onun karısınnan. Bölä dedi ki, denä, gel. İsteer misin teatroda çalışmaa? Deneyim. Geleyim, bakayım. İştä beni ölä aldılar, denemeklän. İlk rolü... Talantlı insan talantlı insanı görer. Diil mi? Hemen gördü, evet. Ölä söledi. İlk rolümdü, Güz trubunda kedici oynadım. Beendim. Yani şindi şölä oturuyorum burada. Kameranın önündä biraz sıkıldınız. Sıkılêrım ama teatroda, sţenada bambaşka. Hiç korkum yok, sıkılmêêrım. Sţenada, sţena sizin eviniz gerçektän, ani ayleniz gibi. Onun için dä başka türlü biraz duyêrsınız kendinizi. Dediniz, ani ilk rolü oynadınız, kediyi gösterdiniz. Şindi hayvannarı göstermää çok lääzım ölä, ani görmää, nasıl o gezer, nasıl yapêr, nasıl bakêr bu, aslında taa zor. Çocuk spektakllerdä taa kolay oynamaa. Çünkü kendin çocuk olêrsın. Zaten içindä çocuksun. Duyarsın kendini çocuk gibi. Çocuk gibi oynêêrsın. Büük rollerim dä oldu. Pek büük rol. Yani bana görä, spektakldä Boyacı. Gülü oynadım bän. Bu spektakllän Kişinövda UNİTEM festivalindä pay aldım. Yani çok büük bir roldü, zor bir roldü. Yaptık onu. Başka da rollär oldu. Gençkänä, yani taa gençkänä, teatroda geldiimdä taa gençtim. Hep çok gözäl şıksınız, gözäl gösterersiniz kendinizi. İhtär babuları oynuyordum. Ha, ölä mi? Neydän acaba? O da mı sizä, ani plastik yaparak, ani adımları, jestları yapmaa, o da mı sizä kolay? Denemeklän denärdik. Denemektän sora sän oynayacan, çünkü çok gözäl oynêêrsın. Yani olêr sendä ihtär, yaşlı rol oynamaa. Oynardık. Başka? Siz başladınız sölemää, nasıl geldiniz teatroya? İlya Hacı sizä getirdi. İlya Hacı, bu ilk spektakli kurdunuz, yaptınız. Sora ileriyä dooru nasıl tanıştınız? İleriyä dooru kaldım. Nicä dener. Denedim, beendim, kaldım. Açtılar kapuyu, hoş geldin, geldim. Ölä, ölä oldu. Gözäl. Çocuklarım, benim kendi kızlarım teatroda büüdülär, teatroylan büüdülär. Uşaklarınız? Evet, benim kendi üç kızım var. Onnar da teatroylan büüdülär. Mamuyu gördülär herbir rolda. Beendilär, ama onnar da mı aldılar teatronun yolunu, aktörların? Almadılar maalesef. Almadılar. Nedän acaba? Bilmeerim. Çünkü bencä kolay diil, ani olmaa aktör, artist hep bir lääzım arayasın kendini. Büük kızım mesela söledi: "Mami, bän korkêrım çıkmaa sţenaya, ani bir sürü kişi sana bakacek, sän dä bişey söleyecän, oynayacan." Aa, deer, yapamam. Ama annedä gözäl olêr. Gözäl rolleri götürersiniz. Kiminnän taa tanıştınız? Kim vardı o ilk yıllarda yanınızda? Ani kim sizä örnek gibi oldu? Mihail Dmitriç vardı bizim şimdiki müdürümüz. Çünkü bän bilerim, ani ozaman taa üürenmediydiniz aktörlüü, üürenärdiniz sizin komandanızda. Evet, aktörlüü üürendim teatroda. Yani beni, ilk adımnarımı sţenada İlya Afanasyeviç üüretti. Nasıl götürmää kendini, nasıl lafetmää, ani seni işitsin hepsi, zritellär. Sora Georgiy Zaykov vardı. İlk açılışta o da çalışardı teatroda. Galina Armancı vardı. Şimdiki çalışannar da bazıları var. Natalya İvançuk, Valentina Gümüşlü. Onnar da çalıştılar. Yani biz beraber çekettik teatroda çalışmaya. Onnar da sizä çok örnekleri verärdi, siz dä, Biz biri-birimizi üüredärdik. Dooru, ölä. Açan bişey başlêêrsın, ozaman az vardı profesional, ani kim üürendi, geldilär, başladılar çalışmaa, kim bekim gitti. Onuştan biri-birlerindän üürenärdiniz dä biri-birlerinizä örnek oldunuz. Ölä. Aha. Çok spektaklleri götürdünüz. Kimilerini aklınıza getirär misiniz? Biz dä fotolara bakacez. Siz dä annadacınız bizä, angı spektakllerdä rol götürdünüz. Bän sizä fotoları attım. Orada Jorj Danden ya da Aldatılmış koca. Aldatılmış koca, onu da tutêrız aklımızda. Orada onu tutêrım, çünkü onunnan bu oyunda bän pay aldım Kişinövda genä UNİTEM festivalindä. En ii ikinci rol, ikinci rol. Роль второго плана. Üçüncü er aldıydım bän ozaman bu spektakldä. Yani beenerim onu. O şindi bizdä polkada durêr, ama inşallah onu aklımıza getirderiz. Sora Komada da oynadım. Aha. Bu spektakli, bän biraz kesecäm lafınızı, bu spektakli biz Komrat kasabasının studiyasında çalışarkana ilk sefer çektik onu Kongaşçı küüyündä. Onu ozaman getirmiştilär anılmış aktörlar. Ozaman onnarın bu дипломная работа. Katerina Födorovna Jekova, hem çok aktörlar, kim şansora da yok, kimi Savelii Kösä, taa başka da aktörlar. Onnar da sora ilerlettilär işlerini biraz teatroda, ölä mi? Ani kim vardı? Biraz. Biraz. Onnar da hep ölä därdilär. Biraz vardı problema ozaman, yoktu neredä konsunnar, otursunnar, neredä çalışsınnar. Hep därdilär, ani verin bizä er, biz gösterecez, ne bu incä zanaat, biz gösterecez, ne bu gagauz dilindä götürmää rolleri, çünkü gagauz dilindä spektakldi, gözäldi. Şindi ilerledin lafınızı. Komada da oynadım bän. Sora Çizmeli kedi koyduk biz oyun, çocuk oyunu. Orada da rolüm vardı. Başka Oglan hem Länkada Ay babuyu oynêêrım bän, Giniya babuyu. Ay, Giniya babu. Hep sizä ölä yaşlı rolleri vererlär. Ani sizä bu yakışêr, seversiniz mi onnarı, osa nasıl? Bendä onnar taa ii olêr. Taa ii olêr. Neçinsä. Yani mesela şindi bana verin oynamaa bir prinţes, oynayamam. Sanêrım ki, talantlı aktöra olacek, ani zor olmayacek, olacek prinţesa. Yaparız. Dooru. Artık kraliçe. Prinţesleri taa gençlär oynasın. Başka, Yaşlı insannarı oynarkan, onnarı da lääzım ölä göz atmaa, görmää, nesoy insan gezer, nesoy lafeder, nesoy bakışını tutêr. Ani siz nasıl bu rollerä hazırlanêrsınız? Küü içindä gezerim. Bakêrım yaşlılara, nasıl götürerlär kendini, nasıl lafederlär. Hertürlü var. Onnarlan lafa durêrsınız mı? Lafa da durêrım. Çünkü, yani, neredä yaşêêrım, onnarlan oturêrım, sohbet ederim, konuşêrım. Nasıl, nicä, konuşarkana da bakêrım hareketlerinä, nasıl yapêrlar, nasıl kendilerini götürerlär, nasıl adımnêêrlar. Ona görä ondan örnek alêrım, sora da sahneyä onnarı çıkarêrım. Gözäl, bän dä bakêrım, kaçırmayım sizin spektakllerinizi, çünkü çok üüsek uurda götürersiniz rollerinizi, ölä, ani dalgalandırêrsınız insanı. Bän dä esap aldım, ani gerçektän gözäl götürersiniz rolünüzü, Alis, te yaşlı karı. Gerçektän sanardım, ani taa da yaşlı karı. Çünkü dişinä dä nesä koyêrsınız, ani grim ölä gözäl olêr, ani uzaktan, sansın yok dişlär. Siiredicilär bakarkan, gerçektän ölä bir yaşlı insan görünersiniz, ama bölä çok tipiniz gözäl. Biz ne zaman, neredä? Kazan, Tatarstana gittiydik bu Oglan İlyankıylan. Orada rolü oynadıydım. Sora, oyundan sora, после спектакля с критиками, с жюри oturarkana, onnar sorêrlar, kim angı rolü oynadı. Oraya çıkêrız biz grimsiz, без одежды, yani уже переодеты. Şindi herbirini sorêrlar, Geniyi kim oynadı? Bakêrlar herbirinä. Bulamêêrız. Bän dä oturêrım, bän. A, diyorlar. Yakınca olsun. Çok gençsiniz diye. Ama ölä çok gerçektän oynadınız yaşlı insanı. Bölä olêr. Ölä, siiredicileri aldatmayacan, siiredicilerä çıkêrsın hazır. Ani istärkän koyduysalar sizä niyet, ani lääzım bu rolü götüräsin, şansora üürenersin onu, bakêrsın, ani nasıl olsun bölä, ani tip tä olsun, ani hepsi maneralar olsunnar gerçektän. Sizä deyni, sizin önemli rolünüz angı? Valla, benim rollerim hepsi önemli. Ama en beendiim rol birkaç var. İlk rolüm Kedici. Kedici. Elbetki. Sora Geniye. Pek beenerim onu, kapalı gözlän anca oynêêrım. Şindi eni spektakli biz koyduyduk Mozgoroy. Orada da rolüm var. Onu da çok beenerim. Çünkü çok şıralı bir rol. Başka spektakllerdä Jorj Dandın, söledik onu, herhalde. Taş ev içindä. Orada da gözäl rolüm, komik rolüm. Yani neçinsä benim arkadaşlarım teatroda deerlär ki, sän çok komik rolleri, taa çok onnarı yapêrsın, yapacan. Çünkü sän bir çıktıında, Geniye babuylan çıktıında hepsi güler. Dooru, dooru. Gerçektän siz ölä перевоплощаетесь, hem küçük uşaklara da beendirersiniz kendinizi, hem dä taa büük yaştan siiredicilerä dä, ani bu da bir profesional iş. Çünkü bän bu zanaatı severim. O benim ikinci aylem. Teatro benim ikinci aylem. İlk aylem evdä, ikinci burada. Hatta burada taa çok bulunêrsın, ne kadar evdä. Dooru. Karı olarak, ama hem ana olarak zor, bencä, ani evdä, burada işleri bakêrsın, üç kız da büütmüşsünüz, burada da hızlı rollerä katılmaa, ani olmaa, nicä deersiniz, ya yaşlı babu, ya kedicik olmaa. Bu hem profesional, üüsek profesionalizm, hem dä içinizdän dä nasıl bölä, ani hazır olmaa, diişmää, diiştirmää tipları. Bencä kolay olêr. Bana görä. Olar da ölä, ani bazı rolleri annayamêêrsın. Ama artık 1998-inci yıldan beeri çalışêrım teatroda. Profesionalizm büüdü. Kolay, yani, meselä, rejissör geler, diil sadecä bizim rejissörlär. Kişinövdan gelerlär, Tiraspoldan gelerlär. Amerikan rejissörlarında çalıştık biz. «Двадцатый век» spektakli var bizdä. Onnar sana koyêrlar zadaça. Nasıl görerlär bu personajı, nasıl lääzım oynasın. Ona görä dä sän kurcalêêrsın aklında, nasıl yapacan evdä aynaya karşı yapêrsın. Sora da repetiţiyalarda denersin. Nasıl rejissör beener, ölä brakêrsın kendini. Bu buluşmaları maasuz sizin öndericileriniz mi hazırlêêr? Ani nasıl bu teklifleri, ani gelsin başka rejissörlar, sizi üüretsinnär, biraz doorutsunnar. Nasıl bu buluşlar olêr, nasıl geçiriler bu buluşlar? Öndericimiz başka rejissörlarlan, bizdä dä var rejissör. Anatoliy Radulov çok gözäl bir rejissör. Yani talantlı. Denis Baburin. Denis Baburin, Mişka Rezuneţ, Mihail. Mihail, pardon. Mihail Rezuneţ. Çok talantlı çocuklar, aktörlar, rejissörlar. Başka erdän rejissörları çaararkana, опытом делимся. Çünkü başka teatrlarda başka türlü işi koyêrlar, bizdä başka türlü olêr. Ondan biz biri-birimizdän örnek alêrız. Hem dä aktöra deyni bu çok opıt gözäl. Ama siz nasıl üüsek burada götürersiniz hem gösterersiniz bizim halkımızın tradiţiyalarını, onnar çok önemli, onnar istoriyaya gireceklär, çünkü Oglan hem Länka, neredä biz görecez? Başka kasabalara gidelim, görmeyecez bir erdä. Şükür, ani var. Oglan Länka klasika. Klasika janrında var ölä insannar, nasıl siz, var rejissör, sţenarist, angılar koyêrlar bu spektaklleri dä, onnar kalêrlar bizä, bizim kulturanın istoriyasında. Ölä. Taa bir isteerim sorayım karılar için, sizin te canınız için çektiydim. Sorduydum, nasıl ölä diişersiniz, nasıl diiştirersiniz, nu, fikiriniz dä var, nasıl deyim. Çünkü hazırlanarkana rolä, kimsey bilmeer, ne kadar sän çalışêrsın, ne kadar sän lafları üürenersin, ne kadar gözyaş dökersin, bekim, çünkü bekim şeylär olmêêr, ne kadar ter kalêr sţena ardında. Sţenada çok ter kalêr. Nasıl bu işleri, nasıl bunnarı halledersiniz, nasıl bu işlerin, ani alıp esaba yapêrsınız onnarı da sora sţenaya çıkarkana gösterersiniz kendinizi ölä üüsek orada? Ani biz siiredicilär olarak biz tanımêêrız bu işleri, ani annamêêrız bu işleri, ne olêr arkada. Ne olêr arkada. Bän, meselä, evdä bana yardımcı kızlarım olêrlar. Onnar ilk siiredicilär? Bence ölä dä sölemää. Çünkü bir rol üürenärkän, вот, sadecä laflarını üürenersin, ama fikirindä kalmêêr. Ama açan dialogta onnarı üürenersin, taa hızlı kalêr aklında. Bazı spektaklleri bakêrsın, yani bu spektakli koyarkana, okuyêrsın anotaţiyayı spektaklin, herbir rolü, herbir tipini nasıl lääzım oynarsın, nasıl lääzım hazırlanmaa o rolä. Çocuklarlan beraber üüreneriz. Bazı rollerimi çocuklar da biler. Kızlarım, yani. Gözäl. Şindi spektakllerdä herzamanki gibi var baş rollär, главные роли, hem var taa küçük rollär. Nasıl onnarı paylaştırêrsınız, nasıl deyim, ani, hem dä nasıl onnarı rejissör. Onnarı rejissör da adêr. O kimi görä baş rolda, kimi görä ikinci rolda, rejissör karar verer. Tipaja görä, harakterä görä, yaşa görä, ona, o da O da bir proţes. O da bir proţes. O, yani biz, bän isteerim bunu oynamaa ya da bän isteerim bunu oynamaa, ölä olmêêr. Rejissör kimi görä bu rolda, o verer, ölä üüreneriz. Sizä deyni küçük rol, nasıl içinizdän geçirersiniz? Te sizä düştü küçük rol. Bän herbir rolü beenerim. Küçük tä, büük tä. Bendä, yani, bän bunu istämeerim oynamaa, bunu istämeerim, bendä bölä yok. Bän beenerim herbir rolümü. Çünkü aktör herbir rolü lääzım oynasın. Vardır, bölä oldu. Yani zor zamandı teatroda, aktörlar yoktu. Sıra geldi. İkişär rol. İkişär rol, o bir. Sıra geldi erkek rolü oynamaa. Bu da. Adam rolü oynamaa. Bu da oldu. Bu da denemek oldu. Oldu mu? Oldu. Genä dä zalda oturarkan zritel, biz sora işittik. Bizdä sordular, annamadılar, kim oynadı, karı mı, adam mı? Sporit edärdilär biri-birinnän. Birisi deer, bu karı oynêêr, bu adam oynêêr. Bölä dä bir denemek, bölä dä bir opıt oldu. Gözäl. Nu, hepsi geler sevgidän. Ne kadar seversin kendi zanaatını, ne kadar seversin kendi çalışmanı, hem dä ne kadar hazırlanêrsın, o kadar da gözäl götürersin o rolü. Bence, küçük rol dä olsun, kimär kerä ölä bakêrsın bir film mi, bir spektakl mi, da kimär kerä küçük rolü taa da çok bekim tutacan, tutarsın aklında, çünkü o insan bekim iki-üç cümlä söledi, ama o kadar ki, ani kalêr fikirindä çok-çok uzun yıllar. Dooru, dooru söleersiniz. Ölä olêr. Küçük rol, küçük rol dä olsa rol. Nasıl oynayacan onu, sana baalı. Dooru. Nasıl insan, nasıl zritel seni aklında tutacek. Dooru. Siz kendinizi kısmetli duyêrsınız mı? Duyêrım. Aktörun kısmeti neydä? Сцена, зритель, аплодисменты, признание. Ko ölä dä herzaman olsun. Lidiya, bilerim, ani taa küçük uşaklarlan da siz uuraşêrsınız, İkinci işim dä var. Onnarlan da çalışêrsınız. Annadın bu studiya için biraz, nasıl gider işlär? İkinci işim dä var. Hep neredä teatrumuz bulunêr, hep orada bir zdaniyada çalışêrız biz. Театральная студия var orada. Uşaklar 7 yaşından 12, 13, 14 yaşına kadar onnarlan çalışêrım bän. Onnarlan taa çok artikulyaţiya, intonaţiya, bu uurda taa çok, bu uurda taa çok onnarlan çalışêrım. Koyêrız küçük sţenkalar, miniatüralar, küçük miniatüralar koyêrız onnarlan. Onnar beenerlär, gelerlär. Yani 2019'da başladım orada çalışmaya. Yani 10 kişi ancak vardı, şu an 25 kişi var. Ne gözäl. Onnar da beenerlär. Bän uşakları çok severim. Onnar da beni sever, gelerlär. Bu da pek önemli. Ama çocuklarlan zor çalışmaa. Ne yapalım, onnar bizim. Bizim. Bizim onnar. Bekim sizinnän dä kolay diildi, ama siz biraz taa büük. Siz biraz taa büük yaştan, nasıl şindi onnarı terbiya etmää biraz taa zor, ama hep o kadar, kim yapacek, siz yaparsınız. Çünkü sizin dä arkanızdan lääzım gençlär gelsinnär. Dooru. Biz lääzım hazırlayalım kendi Uşaklar, gençlär gelsinnär, ani sizin ardınıza olsun gençlär. Kendi smenamızı lääzım hazırlayalım. Çünkü biz ihtärlêêrız, maalesef. Zaman geçer. Nereyi katıldınız? Neredä, Biz her yıl katılêrız uşaklarlan, studiyanın. Herbir konţertä, angı geçer bizim Çadır-Lungada. Komratta da katılêrız bazı konţertlerä. Festival geçtiydi, Kolada festivali, katıldılar çocuklar. Benim studiyamdan hem dä Bucaktan kızlar, bizdä bir studiya, yani beraber bir numera yaptık. Çıkardık onu zritelä. Adetleri hep üüredersiniz uşaklarlan, birliktä üürenersiniz. Barabar, hepsini barabar. Üürenersiniz hem gagauz dilindä mi gösterersiniz, hem gagauz dilindä, hem rus dilindä, hem moldov dilindä. Gözäl. Uşaklar büük havezlän geler, sanêrım ki, ileriyä dooru da hep çalışmalarınız uygun olacek. Yardımcı olêr mı bir kimsey kollegalarınızdan da siz götürersiniz? Yok, bän kollegalardan yardım isteerim. Onnar bana yardım ederlär, çok şükür. Çok saa olsunnar. Bu gözäl gündä, bu gözäl yortuda ne acaba söleyeceniz kendi kollegalarınıza, hepsi teatroculara, hepsinä, kim baalı teatroylan, kim baaladı yaşamasını bu gözäl zanaatlan? Saalık, uygun yaşamak, teatrucu kolegalarıma büük rollär, interes rollär, hem dä büük insannar bizim devlettä unutmasın bizi. Çünkü onnar unudêrlar, ani teatru o, teatru kulturayı kaldırmak için teatru var. Yani bölä. Ay, ölä, sölediniz bütün candan, gerçektän ne var içinizdä, bu da dooru. Çünkü kimär kerä gelerim spektakllerinizä, sţenada artistlär var, ama zalda kimär kerä az insan, gerçektän taa az öndercilär. Taa az. İsteerim, onnar da alsınnar esaba. Gelsinnär, da gelsinnär, görsünnär. Çünkü bizdä çok gözäl spektakllär var. Hatta bu bitki spektakllär çok gözäl, çok üüsek profesionallan yapılı. Gelsinnär, görsünnär, zritelimiz büüdü, taa çok geler. İleri taa azdı, şindi taa çok. Çünkü bilerlär bizi, bilerlär bizim işimizi, görerlär bizim işimizi, gelerlär. Lidiya, bän dä sizä şükür ederim, ani geldiniz büün bizä. Tebrik edip kutlêêrım sizi hem dä bütün teatrunuzu, sanatçılarınızı. İleriyä dooru işinizi üüsek-üüsek orada götüräsiniz, nasıl da şindiyä kadar. Biz dä sevinerim sizä. Saa olasınız. Siz dä saa olun. Studiyamıza büün geldi musaafirimiz Çadır kasabasından Dionis Tanasoglunun adına Milli teatrusunun aktrisası Lidiya Ormancı. Saa olunuz. Saa olunuz. Gününüzü gözäl geçiräsiniz. Tebrik edip sizi kutlêêrım. Saa olunuz. Siz dä saalıkta kalınız. Saa olun. Ha gidelim, dinni, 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 gerçek dünnä, dinni, dinni da. Ha gidelim, dinni, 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 gerçek dünnä, dinni, dinni da. Hoppa da hoppa, geldi kutlamaklan gelini dä küüyü, gözäl yaşamaklan. Hoppa da hoppa, geldi kutlamaklan gelini dä küüyü, gözäl yaşamaklan. Ha oynayalım, dinni, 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 dünnä karşı, dinni, dinni da. Ha oynayalım, dinni, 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 dünnä karşı, dinni, dinni da. Hoppa da hoppa, geldi kutlamaklan gelini dä küüyü, gözäl yaşamaklan. Hoppa da hoppa, geldi kutlamaklan gelini dä küüyü, gözäl yaşamaklan. Ya kabul mu, konaklar? Ya.